Egon Samuelsen, du har en muntlig fyrspurning til Rosa Samuelsen, landstyrskvinne, og i tingene i det, skipan og heimarøkene i fremtiden. Helt du fikk seg nøktant svær? Ja, jeg fikk parstvis av nøktant svær. Det er at det er muntlige fyrspurninger, så det så øyelig stort tog, men det viktigste som jeg vil vite, det var om det var rett at man atlar att privatisera reingerna ut, jag säger vi till äldre att hvis det bara att törva reinger så får det han inte så mot det själv köpa sig tjänsterna från privat och vidare och tror att det är det som man lyckas med finna intryck av vi att höra kaffask och i sån här heimaröktar omkvarv och tåsa så att det är atlanden att privatisera det och det vill ju öliga gärna ha landstyrskvinna sier meg om hun atler seg eller ikke, og det sier hun så at det er hun ånga planer om. Og det er utrolig viktig, det er utrolig prinsipielt at sånne tjenester som vi mennesker gjør, om man atler seg og privatiserer det eller ikke, så for så vidt fikk jeg svær opp at det. Men hins spurningen viser reingjørende til det at jeg har inntrykk av, og man hører det ofte når folk har mistet reingjør. Og så spurte jeg om reingeren var spart bort og langt og nå. Og det fikk jeg ikke ordentlig noe svær på at det eneste var at hvis det manglet penger i heimarøktene så var det som oftast reingerna som man prioriterer fra og tog røktene fram. Og det som jeg hadde vært så løyet det er at denne kanningen som gjort av Almannamalaranen og Jottan til Almannamal, hon viser til at fra 2003 til 2008 så det 94 færre brukere i heimarøktene. Og tallet av tøymon som hver brukere fjær og vikna, til fjær fra Åma 6, 6,3 og Nira 4,9. Og Jottan, hengene, der ikke minkere. Det vil si at Daniel Fragrein sier vi gosser til att Talia eller Jottan hon är fyllt hon är inte större än lönar och prisväxten. Och det skilje är inte ordentligt när det så pengarna är färre. Tror att folk det färre brukare och vi vet inte om att hörveren är minne av heimarökt och tar brukarna som är att få faktiskt minne än där finko. Och det bara till 2008 jag var värre van av att jag får ännu minne ännu färre timmar 2008 och 2012. Det fick jag inte ordentligt svär på. Tack för det, Egon Samuelsen.